Jahpui KBC hpyen dabang kaw ya aten madung malu masha rai nga ai n-gu lusha hte simawan ni grai ra kadawn nga ai lam dabang lin nga ai salang ni kaw na chye lu ai. Dabang kata lai wa sai July shata kaw nna n-gu malu masha hte simawan karum ningtum n lu mat ai majaw ya aten dabang masha ni grai yak hkak kyin dup nga ai lam chye lu ai. Shata mi hta kalang dingyang karum jaw nga ai shinggyim nau na karum ningtum hpung NGO ni mung mung masa manghkang mayak lam amyu myu a majaw, hpyen yen dabang ni de sa du karum n tup ai lam hta dut dang nga ma ai re lam, dabang kaw na lin nga ai salang, Sara Yona tsun ai re. Dabang masha ni gaw lai wa sai aten ni hta, pangwa ginra na nhprang htu shaw ai bungli dabang ni hta, bungli sa galaw nna ja gumhpraw tam mai ai rai tim, COVID-19 ana zinli bai kahtap sawng wa ai ten hta, shinggan pru hkawm n mai bungli dabang ni pat da ai majaw, yak hkak hkrum nga ma ai re. Ya aten shinggan kaw nga nna dabang kata jahpan shang ai ni hta, COVID ana kap hkrum nna quarantine shang ai masha nga ai rai tim, dabang kata kaw gaw COVID-19 ana kap hkrum ai machyi masha n nga ai re hpe mung chye lu ai. Jahpui hpyen dabang kata nta hting gaw 166, masha marai 880 nga ai rai nna, ndai hpyen yen mung mare masha ni gaw majan a majaw, 2012 ning hta, Zang Nawng, Law Hkawng, Jahpui ginra hkan na hprawng yen wa ai ni re lam, shi sawk munja tang madun da ai.